Уажәааигәа Аԥсны иазгәарҭон Аиааира 30 шықәса ахыҵра, имҩаԥган арратә парад, уаҟа раԥхьаӡа акәны идырбан аԥырҩы дызҭам арратә хархәагақәа. Иахьатәи арбџьармчқәа рҭагылазаашьа, Аԥсни Урыстәылеи арбџьармчқәа реиқәыршәараҿы русеицура, иара убас Аԥсны акәша-мыкәша иҟоу агеополитикатә ҭагылазаашьа. Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит аинрал-полковник, Аԥсны арбџьармчқәа рминистр Владимир Ануа. Уажәааигәа Аԥсны иазгәарҭон 30 шықәса ахыҵра, Аиааира 30 шықәса ахыҵра. Шәара шәхаҭа уи ахәшьара шәҭозар, ишԥажәбо ииасыз апарад? Ари 30 шықәса ахыҵра Аиааира ҳажәлар рзыҳәангьы, ҳа ҳзыҳәангьы хәыҷы-ду гәырӷьара мшуп. Сгәы иаанагоит, иҳалшоз ҟаҳҵеит ҳәа. Ахәшьара са исзаҭаӡом, ахәшьара иҭеит аҳәынҭқарра ахада, аркомандаҟаҵаҩ ахада, гәахәарыла иҳадиныҳәалеит, ҭабуп иҳәеит, уи иара инапхгаралоуп ҳара ишааҳҵоз, ус иоуп арра. Аҳәынҭқарра ахадареи армчқәеи ажәлари еидгылан иргәаԥханы ус анеицыруизм иааиуа ус ааӡам. Убри иаҩызан абри ҳартә апарад ҳәа абыржә ҳазлацәажәо. Сынтәа раԥхьаӡа акәны идырбан ауаа аԥырҩы дызҭам арратә хархәагақәа, уи нас уамашәа избазгьы ҟалеит. Убригьы ус ахала иҟамлаӡеит, иашоуп, нас, убри аԥхьаӡа хыҵны хызар ҟалап, абри Карабах, Азербаиџьан егьи аԥхьатәиқәа реидыслараҿы ианцәырҵ, уаанӡагьы ари асовет мчрагьы анаҟазгьы уи цәырыргақәахьан, аха ахархәара уи ҳарамамызт. Нас уи иаразнак, нас Европоума, Урыстәылоума, ҽаџьароума, ирыдыркылеит, ҳаргьы, нас урҭ ҳрышьҭазароуп. Нас аҽа еибашьрак ҳа ҳзааӡаӡом. Ҳара ҳазламаҷу ала иҳамазароуп ахырӷәӷәарҭақәа, иҳамазароуп хы злаҳахьчо, инаго ахархәара бзиақәа змоу. Нас убри ауаҩы дызҭатәам аԥырҩ техника ҳәа ҳалацәажәозар, ну, летательный аппарат, уигьы напы ҳаркит. Аԥхьа иаахәақәаз ыҟоуп, аха рыхәқәа цәгьоуп, насгьы агәрагарагьы цәгьоуп. Избан акәзар, уи иҭзыжьуа иара, ани, иаазхәо ишигәаԥхо еиԥш, иаргьы игәаԥхақәо уа иалеиҵар ауеит, ишнеиуа аанкылар ауеит. Егьиуеит, убри азыҳәан аҳәынҭқарра ахадеи ҳара ҳаиԥылараҿ, ҳаицәажәараҿы иӡбан, ҳара убри ус адаҳуларц, уи аус адызуло ауаа ԥшаауп, ҳаҳҭқәа роуп, иҟоуп, ҵара рымоуп, ирдыруеит. Урыстәыла зныкымкәа, ҩынтәымкәа ицахьеит, аиқәшәарақәа аалахьеит. Даргьы, нас, иахьынӡаҳалшаз иаҳџьаршьақәо ауп. Уи, нас, уи ара апарад аҿы ицәыраҳгаанӡагьы, Очамчыра аполигон аҿоума, Ҵабал аҿоума, аусқәа адаҳулахьан, уаагьы ибзианы ахаарԥшны, нас уи ашьҭахь ауп апарад аҿгьы анцәыраҳга. Уи, нас, Аԥсни Урыстәылеи шәусеицура иабзоурахеит. Ҳара иаҳҭоуп, аӡәгьы егьҳаимҭаӡеит, аӡәгьы егьҳаимырҵаӡеит. Ҳаҷкәынцәа ирдыруа аус алоуп. Уи, нас, атехнологиагьы, значит, аԥхьа ицаз усуп. Ус, нас, џьара еиӷьны ихьаарҵо, џьара ихәарҭаны ихьаарҵо ҳәа ус уҳәаргьы ауӡом, аха ари квалификациа, повышение, да, нас, ауаҩы иара иааиҵогьы, аҽаӡәы иааиҵогьы анибалак, иаҳа ихы дақәгәыӷуа дҟалоит. Уи азыҳәан, нас, мапгьы ҳцәыргӡом Урыстәыла, аха уи аганахьала ҳара уахьынтәигьы ҳмоуӡац, ҳара ҳаҷкәынцәа ирԥшаазоуп аҳәынҭқарра алшарала. Аха абри аԥырҩы дызҭам ахархәагақәа ҳанрылацәажәоз, еилкаауп, нас, уажәы аибашьрагьы хәыҷык аҽаԥсахеит. Уи иаанагоит, нас, арратә ҽазыҟаҵарақәагьы рҽырԥсахроуп. Ишԥаҟоу иахьатәи, нас, арра иахысуа аҷкәынцәа разыҟаҵара? Ашьаҟауаа ыҟоуп, аԥырцәа ыҟоуп, атехника ныҟәызцо ыҟоуп, бронетехника ҳазышьҭоу, урҭгьы хкы-хкыла иҟоуп, артиллериа ыҟоуп, дасу иара ирод войск ҳәа урысшәала иуҳәозар, направлениақәа рҿы аус рыдызуло рымоуп, рчастқәа хазы-хазы иҟоуп, аҽазыҟаҵарақәа, иуҳәар ауеит, уахынла-ҽынлагьы иаҿуп ҳәа. Нас ари зехьынџьара, нас ари условиа аҟазароуп. Аусовиа ахьаақәамыз аҳәынҭқарра ацхыраарала рышьҭалатәы ргылартәақәа ахьаҳзаартыз ыҟоуп, ҳаргьы ҳхала ҳахьаҿу ауп. Мышкала зегьы узааҵаӡом, аха абри аԥсҭазаара аԥхьа ицоит, солдаҭ, нас, дхәыҷуп уҳәар ауеит. Абри итәарҭа, игыларҭа, икрыфарҭа, ишәҵарҭа, ишьырҭа, абри аԥхьа иаҳа ҳзааҵозар ҳәа иаҳҵақәахьагьы рацәоуп, еиҭаԥыҭгьы ааҵатәуп. Абас ҳаҿуп, нас, аԥырра. Нас ара апарад аҿы избақәаз егьыз, нас, ҳа ҳтәума, иаҳтәымума ҳәагьы азҵаақәаз ыҟоуп, ҳа ҳтәуп, иаҳтәымыз ҳәагьы алаҟәӡамызт, уи адагьы еиҭа иаақәоуп зегьы, нас уа апарад аҿы ицәыругаӡом, иаҭахӡам уи аҟара хыԥхьаӡара, нас 100-кы аҟынӡа инаӡо иаан, иарбан, уи маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит, нас ҳара ҳаплощадь, ҳгород, нас ҳтерриториа шыҟоу ала, ус, представляем, урысшәала иуҳәозар, рода войск иҳамоу. Агьырахьы, нас, еиҭа иҟаҵақәо моуп, иашоуп, урҭгьы ҟаҳҵароуп. Зааҵарақәа ҳамоуп, ҳзаарҵарақәа рҿы уажә иаарласны, ишысҳәаз еиԥш, амш ҳаур, аԥырҩцәа рхы ақәдырхоит, урҭ реактивныйқәа ҳәа иҟоу, вертолиотқәа ҳәа иҟоу, нас хкы-хкыла иҟоу, убырҭгьы рҽаладырхәуеит, ус планла иҳамоуп. Урысшәала нас ирҳәалоит, аҭынчра уҭахызар, аибашьра уазыҟазароуп ҳәа. Ҳабанӡазыҟоу ҳарбџьармчқәа иахьатәи рҭагылазаашьа, сынтәа нас ҳарбџьармчқәа 31 шықәса рхыҵуеит. Шәара ишԥажәбо иахьатәи ҳҭагылазаашьа? 70, 80 ашықәсқәа раан, нас, арра сахьааз убра ҳзаԥхьон, ирҳәон, советская молодая армия ҳәа. Абри ианбажәуа шьҭа 40, 50 шықәса? Ҳаргьы ус. Ҳаргьы 200 шықәса ҳхыҵит, аха есымша технологиа аԥхьа ицоит, абра уажәраанӡа нас абарҭ ауаҩы диԥыруа ахырхарақәа змоу ҳалацәажәоит, уи ҿыцны иалагалахеит. Ари иара уи ҿыцуп, аха еиҭа абри ракетақәа ҳәоума, ҽакоума, самолиотқәа роума, хкыс иҟоу зегьы адунеи аҿы ицәыррымгогьы ыҟаӡам. Убри иара абизнес еиԥш абас ала аус ауеит, аукционқәа ҟарҵоит, выставкақәа ҟарҵоит, миллиардқәа рыла еилахәаахәҭуеит. Уи ҳа ҳзацлабӡом, аха ҳара ҳамчқәеи ҳалшарақәеи еилаҵаны аԥхьа ҳцалароуп. Аԥхьа ҳцалароуп. Ари акы ҳхәыцит, акы ҟаҳҵеит, ахырӷәӷәарҭа акгьы уа ҳаанкылар ус иауӡом. Абыржәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, значит, есымша абри аҿара ҿыц ҳалагазшәа убас иҟаҳҵалароуп. Ус иауӡом, ҽакала ҳалгеит ҳәа уҽырҭынчыр ауӡом. Ари ашықәс иалагӡаны иаҳҳәап, шәзыхьӡаз аусқәа, шәызхьымӡаз, нас иааиуа ашықәс ахь ииасуа? Сынтәа иаҳа, нас, иҳамаз хықәкылас иаҳа иӷәӷәаны ҳәа абри апарад амҩаԥгара акәын. Аха уи иаанагаӡом егьырҭ ҳазааҵарақәа, ҳапланқәа ааныжьны абри мацара ҳаҿын ҳәа, урҭгьы акгьы ааныжьӡам. Абыржәы, нас, ушьҭа иахьҳаркәшоит арахьтәи ашықәс бжагьы, ашықәсгьы. Иҳамоуп абарҭ арезерв ҳәа ҳзышьҭоу ҳабригадақәеи ҳполкқәеи, урҭ ԥыхьа ус иҟаҳҵон, шықәсык бжак бригадак, шықәсык бжак ҽа бригадак, ҩ-бригадак ракәын иалаҳархәуаз. Уажәы ҩба-хԥа бригада еилархәны, аполигонқәа ус еицыруа, Очамчыратә инагылоу акәу, Ҵабалоума, уажәы ахысырҭа ҳәа Гаграгьы иаартны иҳамоуп, Афонгьы иаартны иҳамоуп. Ари нас уа бзарбзанла узымхысуазаргьы, нас иааигәа ахысгақәа рыла ауаҩы ишьҭихыртә еиԥш иҟоу рыла иаҳа ирманшәалоуп. Иаҳа-иаҳа иацҵо ҳаауеит. Ҳара иҳамоуп абригадақәа, иҳамоуп аполкқәа, иҳамоуп аркомиссарцәа, ркомиссаррақәа раионцыԥхьаӡа, иҳамоуп аркомиссар ахада ара ҳақалақь ду аҿы. Убырҭ зегьы ԥыхьа абри арформа анӡа ирымаӡамызт, сокращение ҳәа изҿыз иақәшәан иҟан. Аха аҳәынҭқарра ҳацхрааны, абарҭ акомандирцәа роума, аначальник штабацәа роума, ахҭыԥуаҩ иоума, зегьы ар рганахь ииагоуп. Лафахәгьы роуа, рчынқәагьы азин рыҭаны, акомиссарцәагьы, абарҭ абригадақәа зыӡбахә сҳәо, убырҭгьы есыҽны ҳа ҳаиԥш аусура рулароуп, иадулалароуп дасу ибригадаҿы, иҟарҵаша, ируша абраантәи ақәҵара роуеит. Урҭ, нас, абарҭ замцәа ҳәа, заместительцәа ҳәа исымоу, аминистр ихаҭыԥуаа ҳәа иҟоу, убрахьтәи аганахьалагьы изшо агенерал дыҟоуп. Нас аштаб хадара зегьы. Ҳара ҳрезерв пату ақәҳҵоит, ҳара иаҳдыруеит ҳшеиқәгәыӷуа, рацәак умҳәан, убырҭ дасу иҭыԥ иааиҵаша идыруа аҟынӡа абас аус аидгылара ҳаҿуп. Еиҿдырԥшлоит Қырҭтәылеи Аԥсни абиуџьет аҟынтәи шаҟа арбџьармчқәа рзы аԥара оурыжьуа. Убри шәышԥахцәажәари шәара? Уи абиуџьет кырӡа еиҳауп, иашоуп, аха рбиуџьет адагьы, абри ҳара уи аҟара хьаас Америка, Европа ҳрымазар ауеит, аха шаҟа хьаас ирымоу абарҭ дара рблок НАТО, абра ҳара инаҳхысны инеины, абра Адлерагьы иааигәаны Урыстәыла адгылара. Уи азыҳәаны иҟарҵо даара ирацәоуп. Жәаҳәынҭқаррыла иҵегьы иреиҳаны азыҟаҵарақәа анымҩаԥысуа ауп, ртехникақәа ааганы, иаҟаӡам мышкы азыҟаҵара анымцо Қырҭтәыла. Ирҭахы-ирҭахым, даргь мап рызкӡом. Ижәбоит имҩаԥысуа, иахьа аус рыҩуеит, нас, рҳәынҭқарра ахада, рпрезидент ламхра азыҳәан иқәгылан, аха, нас, изымхеит уа 10 аабжьы. Нас ус ирыҩуеит, значит, первый президент в мире, который находится в оппозиции, она президент оппозиции. Нас лара ианеилыркӡо уи Америка дықәзыргылаз ртәоуп, аха аҳәынҭқарра ахадара, кабинет министров, премиер иоума, ҽаӡә иоума, уи рҭахӡам. Ҳара иаҳцәынхо акәӡам. Ҳара убри иҟарҵоз зегьы ҳара иаҳдыруеит ҳа ҳахь ахы шхо. Аҽаџьара изхаӡом, урҭ Ҭырқәтәылагьы еибашьуам, Урыстәылагьы, аха абри, значит, иаами убыс абри Америка ирҭахуп Урыстәыла изааигәахарц. Аха дара ирҭахуп абри ишырԥхьаӡо еиԥш ҳаргьы осетинцәагьы, ҳа ҳадгьыл дара иртәуп. Убахь азнеира, уи шазхәыцуа еилкаау усуп. Иашоуп, ирдыруеит ирыхьқәахьоу. Зны-зынла ирхашҭлон, аха уажәы ибзианы ирдыруеит, изыцәшәақәоу ыҟоуп. Нас убри азы акәхап, макьана аҩбатәи афронт ҳәа изышьҭоу, нас аартра рҽааныркылоит. Ну, абыржәы Палестина, Израиль иҟалоз, иара ҟалаанӡа ҳара, нас, аԥсуаа ҳаздырамызт, идырқәоз ыҟазаргьы ауеит. Аха убри апалестинцәеи Израили ирхымҟьазаргьы ауеит. Изыхҟьо, нас, еилкаау усуп, Америкаа роуп. Ара Украина имҩаԥысуа жәбоит, уа ргәыхәтәы ишырҭахыз, развитие урысшәала иуҳәозар, инамаиоу уахь икшоит. Избан акәзар, уа аурыс иргылоуп иааигәаны, нас Сириагьы, значит, чтобы напряжённость создать, отвлечь и так далее, силы и средства, нас ус иоуп урысшәала. Аха анцәа имчала аурыси абри иара итерриториа шыӷәӷәоу еиԥш, имчгьы ӷәӷәоуп. Уи анцәа имчала сҳәоит, нас даргьы ирылрашақәаз рацәаӡоуп. Есымша авариант хкқәа аларгалоит. Нас бџьарла иахәом ирбон, Ельцин ихаан ижәбоит, Горбачиов ихаан ишеиларыжьыз аҩныҵҟа аатәи ала, ус акәын ишырҭахыз уажәы, нас абра Украинала ирыԥшааит, дара ирыхәоз ауаақәа алагаланы, нас аҳәынҭқарра дуун Украина изааргаз жәбоит, иахьа украинецәагьы, аурысцәагьы, ҳаргьы, Европагьы, Америка хьаас иамаӡам, шаҟа рзеилажьуа аҟара дара ирыхәандаз. Уаҳа акагьы ыҟаӡам. Ҳазааҵәазароуп уи, ҳара Америка ҳаҿагылан, ҳзеибашьӡом, аха ҳара, нас, аԥхьаӡа иҟаҵаз ашьаҿақәа Урыстәылеи ҳареи ҳҳәынҭқарра ахадарақәа рнапы аҵаҩны хәыҷы-хәыҷла иазааго аус, убри иаԥырҟьакәа есымша ус адаҳулароуп. Ҳаргьы иҳамоуп ҳарбџьармчқәеи Урыстәыла арбџьармчқәеи ҳабжьара, нас, аиқәшаҳаҭрақәа, ҳапланқәа дыртәгьы ҳаҳтәгьы акны иҟаҵоуп, уахьтәи аминистр хада инапы аҵаҩуп, са снапы аҵаҩуп, убри инақәыршәаны арабочие группақәа ҳәа изышьҭоу иаауеит, ҳара уахь ҳцоит, ҳаидтәалан ҳаицәажәоит, азҵаарақәа иқәгылоу анагӡара азыҳәан абас алакәцақәа ҳадгылан, убри ҳақәныҟәоит. Ҭагалантәи аррахь ааԥхьара мҩаԥысуеит, убри шәабанӡазыхиоу? Иалагахьеит уи, нас, аҳәынҭқарра ахада иуказ аан, уи нашьҭаҵаны, нас, акабинет министров ртәы, значит, постановление ыҟоуп, ҳара арра ҳтәы приказ ыҟоуп, акомиссар ҭыԥқәа рҿы, ҳраионқәа рҿы аусурақәа цоит. Группа, смирно! Абри ахыҵнахырҭатәы сҳәарц сҭахуп, ԥыхьа СССР ҳәа ианаҟаз, убысҟан иаан ДОСААФ ҳәа изышьҭаз организациақәа, убра хымз, фымз иаан, хымзгьы иаан, аха фымз иазааҳарҵон, нас ироурц азыҳәан, амашьынаныҟәцара азыҳәан азин, нас ашәҟәқәа, водительское удостоверение, нас арра иргон. Ҳара убри, нас, ҳазыԥшын, ҳар рҿы аӡәы изаухьоу, значит, ашәҟәы издыруа ҳәа абас иҳаман хәыҷык апроблемақәа. Машьына рацәагьы шҳамамызгьы, иақәҳарҵозгьы ҳацәмаҷын, избан акәзар, уи ма офицер дақәтәон, ма аҽаӡәы, ма аусуаҩы, аха солдаҭ маҷын. Убри азыҳәан ҵыԥх ақәҵара ҳаман, ар комиссарқәа рҟынтәи араионқәа рҿы ар ицараны иҟоу, изыхәҭаны иҟоу, агәабзиара зманы иҟоу, насгьы иҭахымкәа, мчыла акәымкәа, изҭахны, ҳара алафақәа ҳшәо, изааҵара рҿы ацхыраара иаҳҭо, абас ала иалгаз роуп абарҭ иахьа абраҵәҟьа итәоу. Арҭ ԥыҭҩыкгьы абри арпарад анаҟаз убра зхы алархәыз роуп. Ара ҳара уажәы иҳамоуп, значит, ҳахьыҟоу аҭыԥ учебный центр ҳәа. Абра аԥхьатәи арра иаауа абра иааҳгоуп, рзааҳҵаны, ршьапы иқәыргыло, нас иахьыҟоу ҳар частьқәа рахьы абраантәи иҳашьҭуеит. Иахьа, нас, хәыҷык идеологиа ҳагзар ҟалап, Аԥсны дасу иуалԥшьа ҳәа, жәытәнатә аахижьҭеи убыс иаауеит, убри уалԥшьа дасу инаигӡартә еиԥш данашьҭала, иманшәалахоит зегьы. Уи ада иаҟамзароуп аҽакы. Аҽакы, нас, аха џьоукы-џьоукы сҳәоит, уажәы ҳусқәа ааҳҵап, нас иаҭаххар ҳнеиуеит, иаҭаххар дазааҵамкәа, имырбакәа, дахьнеиуа изымдыруа, дахьааиуа изымдыруа, уи уажәала иалҵӡом. Ԥыхьагьы иалҵуамызт, уажәы иҵегьы инареиҳаны, избан акәзар, аԥсҭазаара аԥхьа ицоит, уи азыҳәан ҳа ҳазааҵазароуп есымша. Сара исҳәар исҭахыз, абри арезервистцәа еиҳа ирҭахны рхы аладырхәуеит аҽазыҟаҵарақәа рҿы аррахь ааԥхьара зышәҭо раасҭа. Имаӡаӡам, нас, аррахь имцар зҭаху ыҟоуп. Аусурақәа цоит ҳзакәан хәыҷык арӷәӷәара азыҳәан. Сгәы иаанагоит, убри адгылара ҳаур, иаҳа хәыҷык ҳарманшәалоит ҳәа. Дызцои арра, ус иаҳҳәозар, в кавычках, аусураҿы арра умцеит ҳәа имазҵаар, аҽаџьара имазҵаар, изеиҟахари иуалԥшьа зхызгази изхызымгази? Убри ҳанаҳаӡблак, нас ус иҟоуп 27 шықәсанӡа. 27 шықәсанӡа ана аҵара иҵошәа, арахь аҽаџьара дцазшәа, даазшәа иназгогьы ыҟоуп. Нас ушьҭа закәанла срызгаӡом ҳәа. Убригьы 30 шықәса рҟынӡа анагара ҳәа абас ала азҵаарақәа ықәгылоуп. Убри адгылара иоуны иаҳзааҵар, уигь хәыҷык ҳгәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха уи иахьа аизараҿгьы ҳаицәажәон, нас ар иара ареклама ааӡараҿ. Ар зҿу, ар иахнагаз, ҳаибашьцәа ирхыргаз, иҵегьы инацҵан, нас, ателехәаԥшраҿоума, арекламаҿоума, нас, агородқәа рҿоума, аҽаџьароума, абригьы аус адгылара ҳәа иақәоуп, аха иҵегьы инареиҳаны аҿар ирбартә еиԥш рылааӡара азыҳәан. Уи адагьы аҭемиа аԥаҳгоит ашколқәа, спартакиадақәа ҳәа изышьҭоу, иахьа азҵаарақәа аарышьҭуеит, арзаҳалқәа аарышьҭуеит, аминистрра аҵарауаҩ ахадара, есымша ҳаидҳәалоуп, ацәажәарақәа ҳамоуп, аицхыҵгыларақәа ҳамоуп, аҳаиԥш даргьы еилыркаауеит патриотизм ада хәшәы шыҟам аԥсҭазаараҿы. Зҵаара шышьҭышәхуа здыруеит, базирование ҳәа изышьҭоу афлот, значит, Очамчыра абыхәҭаҿы. Уи иахьа акәӡам аханыҵнаха. Абри адоговор ду иаҟаз аҿы убрааҵәҟьа иануп, седьмой база ҳәа абыржәы Гәдоуҭа иҟоу убри аханыҵнахуаз убригьы убра иҭаҩуп. Аха ус иала иҟалеит, нас хәыҷык аамҭа цеит. Аус зуа агруппақәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа иҵегьы инеиҳаны аиқәшәарақәа ҳаман, аицәажәарақәа ҳаман, аҳәынҭқарра ахада иҿы, апарламент аҿоума, нас акабинет министров аҿоума, ара зегьы ҳҽалархәны. Аус адулан, ицәгьамкәа аиқәшаҳаҭра ҟалеит. Иахьа Урыстәыла армчқәа зыхиоуп. Уи ҳнарбеит ҳныҳәа ду аан, иааит аӷба, абра игылан. Уи ар ирҭаххар ауеит, аха ари аполитикатә зҵаара ақәшаҳаҭра амамкәа ус изааӡом. Аха убригь ҟаҵан, иаргьы абра иаҟан, апарадгьы почетный караул ҳәа зырҳәо рхы аладырхәит, апарадгьы дырԥшӡеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәеит. Уи иҭархала адагьы еиҭа акомандаҟаҵаҩ южными войсками ҳәа изышьҭоугьы абра хымш-ԥшьымш даҳҭан. Аԥсназы иаанагои Урыстәылатәи арратә флот рбаза Очамчыра аартра? Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, џьоукы нас ашәарҭара иацнаҵоит ҳәа рыԥхьаӡоит, нас даҽа џьоукы уи еиҳа нас ҳшәарҭадара азҵаара иацхраауеит, ҳарбџьармчқәа ирыцхраауеит ҳәа зыԥхьаӡогьы ыҟоуп. Ишԥажәбо шәара уи? Сара уи шьахәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара амшын ҳахьчартә еиԥш, иаҳкыртә еиԥш, ҳахылаԥшыртә еиԥш иҳамаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа. Ибзиоуп, абыржәы аӷба ҳарҭеит, аха иҳазныҟәгома? Аӷба ани иара ахи аҵыхәеи акәӡам изышьҭоу, иара иҭагылоуп. Уи иара иахьҭрыжьыз антәи иазыҟаҵоуп, обслуживание ҳәа уҳәозар, значит, иазҭо, ус ахала ари лақәыӷәӷәаны ицо, егьиу, значит, уи нас уажәы иашамзаалап сцәажәашьақәа, значит, ахшыҩ ҳирҵома ҳәа, аха уи иара в комплексе еицызароуп. Ишьахәуп. Шаҟа ирласны изаауа, шаҟа ирласны игылоу, убри ҳа иаҳзеиӷьуп. Уи иаанагоит амшын ҵаҟа иаҳамбо ахьчара, иара амшын хыхь иаҳбо ахьчара, аҳауа, иара адгьыл аҿгьы. Аус ахьаднамуло ҳәа ааӡам. Нас уи ус аӡәы игәы иаанагозар ауеит, уи ааганы идыргылт, нас убри ажәылара убрахь, нас беспилотник ҳәоума, уажә усгьы модахаз уи ауп, убри азоушьҭра иалагоит, Очамчыра изеицәахозар акәхап, ҳа иаҳзеицәахозар акәхап ҳәа. Уи ақырҭцәагьы ҳахьӡала инырҩқәагьы ыҟоуп, нас Facebook аҿоума, интернет аҿоума, еилкаау усуп, аха ҳара уи ада ҽакы еиӷьқәа анцәа иааиҵаат, аха ари амашьынагьы изысҳәаз аганахьы уи иаҟазароуп. Абри Урыстәылеи шәареи шәусеицура, иааиуа ашықәс азы шәыпланқәа ҳрылацәажәозар. Исҳәар сҭахуп, ҳара атәылахьчара министрра, Урыстәылеи ҳареи иҳабжьоуп аҟәандара, пату еиқәҵара, аихаҵгылара. Конкретла нас, шәыплан ҳалацәажәозар, макьана иаартны шәызлацәажәо акыр ыҟоума? Дареи ҳареи ҳабжьароуп. Абыржәы, нас, абни афлот ҳәа ҳазҿу убри азыҳәан иаауеит, уи иара азакәанԥшра, азакәантә аҟаҵара иаҭахқәаз зегьы ҟаҵоуп. Аха иара базирование ҳәа иахьаҿу уи арҭ ргыларҭагьы, нас уаагьы акыдыргыларақәа рами, агьими, убри, нас, аганқәа, уа ацәажәарақәагь цон, убра аԥсыӡк зкуа абиуџьет ахьгьы, ани, ари, арҭ ҭырцозар акәхап, арҭ маауазар акәхап ҳәа уи заҟаӡам. Иара маҷуп, аха аҭагыларҭа аус еицыруартә еиԥш иҟоуп, уи зегьы еиқәшаҳаҭра ыҟоуп, зҵаара ҳәа баха ҽаџьарала имаауазар, уара аҩныҵҟа иҟаӡам. Аиҿцәажәаразы иҭабуп.